Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-bad'atu wal bayanu syu'batani minan nifaq." Artinya, bermula perkataan yang jahat dan orang yang menyatakan akan aib manusia, kedua-duanya itu cabang daripada munafik. Jadi, dalam saboh hadis Rasulullah menyampaikan, bad'ah peugah haba brok, peugah haba nyang keji. Dan selanjutnya, saboh teuk bayan. Kedua-duanya bahagian daripada kebusukan jiwa. Dalam bahasa kitab jih, yaitu ureuëng nyang munafék. Jadi, lé geutanyoe meusti tajaga droe teuh, tajaga lidah, bék rhot dalam masalah nifak. Karena meunyoe ka teujerumus dalam nifak, dalam munafék, le that kesalahan-kesalahan yang terjadi dalam udeb tanyoe tanpa geutanyoe sadari. Tanyoe sering tadeungoe-deungoe, munafék nyan adalah ureuëng lheueh geumeujanji han geutem teupati, nyang munafék gitu. Adalah ureuëng nyang menyalahi perkataan secara zahiriah dengan batin. Nah, munafék meunyoe kheun ureuëng tuha, meunyoe kheun ureuëng jameun, ikeue bu bée bu, ilikot bu bée ék. Nyan bahasa ureuëng awai. Nah. Sedangkan watée takalon bahagian daripada manusia yang termasuk dalam golongan munafék, antara lain adalah orang yang selalu jahat lisannya, orang-orang yang berbicara kotor, dan orang yang selalu senang dengan membuka aib orang lain. Na kekurangan-kekurangan bak ureuëng laén, tanyoe galak that tapareksa. Pokok jih asai taduek tapeugah haba nyan, meunyoe hana teuhah ija krông gob hana sie. Meunan lah kira-kira, meunyoe hana tabuka aib ureuëng laén, nyan taanggab lé geutanyoe hana mangat. Nyang mangat geutanyoe, óh watée tapeugah haba, beuteuhah rahsia gob. Lé ureuëng laén itôb bék sampai teujadi hal nyang meumalukan, tabeudôh geutanyoe tajak buka, rata ureuëng tajak peugah, tahôi ureuëng. Tarayu tapeugah lé geutanyoe beu ideungoe deungon keukurangan keusalahan nyang na bak syedara geutanyoe. Nyan Nabi peugah, keudua-dua boh sifeuet nyan meurupakan bahagian daripada munafék. Watée ka treb-treb dalam peurkataan nyan, watée treb-treb tameusifeuet deungon sifeuet nyang modern nyan, maka keumunafikan nyan leubeh luwah laju-laju. Na bahaya lé munafék. Na brat salah ureuëng nyang munafék. Meunyoe tabuka Al-Qur'an, na saboh bab, na saboh surat dalam Al-Qur'an, khusus Allah menamakan itu ayat dengan surat Al-Munafiqun. Nah, nyan meunyoe tabuka Al-Qur'an, nah, bak surat Al-Munafiqun nyan, jelas Allah Taala neutegur keras ureuëng-ureuëng nyang beusifeuet deungon sifeuet munafék. Tapi meunyoe takalon dalam ayat-ayat tertentu, ciri-ciri khas orang yang munafék, "Innal munafiquna wal munafiqat ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf." Kiban hi ureuëng munafék, ateueh nama bak buet gét nyan han ipeurunoe droe. Tapi ikeue nyang gét, ilikot watée ka lheueh peugah, ipeungaroh ureuëng bék rhoh dalam buet nyang gét. Naudzubillah min dzalik, itham ureuëng. Ateueh nama buet keubaikan nyan han seutuju, munafék inong, munafék agam saban. Innal munafiquna wal munafiqat ya'muruna bil munkar. Mereka sangat suka, mereka sangat senang mengajak orang pada kejahatan. Mungkar sesuatu yang berlawanan dengan perintah agama. Nyang mungkar bukan secara umum. Ya'muru bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. Dan diilah daya sekuat tenaga dipengaruh manusia, bék rhoh manusia nyan dalam buet keubaikan. Droe han ipeubuet, ureuëng laén itham. Nyan saboh masalah ilée. Masalah nyang phon han didukung keubaikan, nyang didukung keujahatan. Nyan saboh masalah. Na masalah nyang laén lom, nyang sama dalam bah nyan cit, nyang sama deungon munafék nyan cit, mantong rhoh dalam golongan thot. Meunyoe buet beutôi gob peubuet nyan han beutôi, nyang beutôi ata jih peubuet. Ipeungaroh ureuëng laén beugeudukong buet keubaikan nyang hi ata jih peubuet. Meunyoe ureuëng laén peubuet adak buet keubaikan that, itu salah. Nyang munafék cit. Meunyoe ata golongan keudua nyoe leubeh bahaya daripada golongan pertama. Kenapa? Dikarenakan bak golongan keudua nyoe ka itamong lom dalam buet keudengkian. Nyan ka dengki até, ka meugrôp barék keuh, ka kuéh. Dasar daripada munafék jih cit. Dasar daripada kesalahan yang pertama. Berbeda jauh Allah Taala peugah, "Innal mu'minin wal mu'minat ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Ureuëng mukmin adalah ureuëng nyang mendukung kebajikan dan melarang orang untuk berbuat kejahatan. Itu mukmin. Ateueh nama buet gét, barangkasoe peubuet, gobnyan geudukung. Geupuroh droe, geujak ubé ék, geupeubuet ubé ék. Neuilah daya seukuat teunaga bak buet gét nyan beurôh neuh. Hana geupuroh droe han rôh gét nyan kareuna hana mampu, maka geudukung ureuëng laén untuk jipeubuet. Nyan mukmin. Karena orang mukmin orang yang merindukan kebajikan. Inong agam sama sifeuet. Dan melarang orang lain untuk berbuat kejahatan. Han ék geupeubuet keudroe geuh, geuilah daya, geuuseuha. Bak ureuëng laén geupeugah, nyan buet nyan salah, ka geupuroh droe teuka. Nyang lé ureuëng, mai droeneuh peubuet lagoe, kamoe teuma bék lé peubuet ata nyan. Nyoe lheueh peubuet susah, peue nyang peubuet. Meunyoe memang ata nyan salah, man nyang teuh salah, nyang teuh beutôi, geutanyoe taturi. Maka tajamci-jamci keudroe teuh, leubeh-leubeh dalam masa buleuen Ramadhan. Munafék ureuëng nyang hantom deungon syeuruga. Teungoh uroe kiamat hana muka pintoe. Karena ubena kebaikan nyang geupeubuet inoe dalam dunia nyan geukira keujahatan. Sama dengan sedikit pun tidak ada kebaikan bagi orang munafik. Yang ada cuma kejahatan saja-saja. Gét geupeubuet han gét bak Allah. Bak lahé gét, tapi nyang dituléh lé Allah Taala hana gét. Andai kata bit nyoe gét, Allah Taala hana nasi, dikarenakan pakon hana gasi, ureuëng munafik adalah para pendengki. Orang nyang dengki, ureuëng nyang hikdu, ureuëng nyang na sifeuet dengki dalam até, ureuëng nyang na sifeuet dengki dalam jiwa, nyang berbahaya, amal kebaikan geuhnyan hana geukira lé Allah. Nah. Itu Quran. Quran. Ha? Al-bad'ah. Tiga tu. Ha, al-bad'atu, manusia-manusia yang suka berbicara jahat. Betul. Agak buta-buta. Nyamuk tu. Manusia yang selalu suka berbicara kejahatan dan suka mengumbar aib orang lain, maka kedua-duanya itu bahagian daripada munafik. Nah, nyoe takalon keu gambaran iban hi keumunafikan nyang geusifeuet dalam Al-Quran secara global, secara umum, dan rinciannya na dalam hadis Nabi, na dalam haba para sahabat nyang neupahami daripada haba Rasulullah. Lheueh Nabi neupeugah wahyu Allah Taala teuntang ciri-ciri munafék, maka neusampaikan lé Rasulullah teuntang ciri-ciri nyang leubeh detail deungon keumunafikan. Nah, dalam Al-Quran, Allah Taala neupeutreun saboh surat nyang surat nyan sepakat geuboh nan deungon munafék. Nah, antara lain, nyang walaupun hana tabaca habéh. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Iza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka rasulullah. Wallah ya'lamu innaka la rasuluh. Wallah yashhadu innal munafiquna lakadzibun. Oh, bahaya. Apabila datanglah orang munafik, apabila didatangi engkau, wahai Muhammad, orang-orang yang munafik, kenali mereka. Perhatikan gelagat gerak-gerik orang-orang yang munafik. Mereka pasti akan mendatangimu, wahai Muhammad. Nabi geutanyoe neuteumanyong, kiban hi awaknyan, ya Allah? Munafék nyan kiban ciri-ciri keuhidupan? Bék sampai salah lôn tangani, bék sampai salah lôn pahami. Sebenarnya munafék nyan kiban hi? Neujaweueb lé Allah Taala, ciri-ciri mereka itu, qalu nashhadu innaka rasulullah. Mereka secara zahiriah, secara zahir selalu saja mengakui engkau itu adalah Rasul Allah. Meunyoe ikeue gata, ikeue ngon gata, ikeue sahabat gata, Muhammad, awaknyan ipeugah gata nyan utosan lôn. Ka beutôi, gata hai Muhammad Rasulullah, nyang gata peugah nyan beutôi hai Muhammad, tapi han trok até. Mereka hanya bersembunyi ingin mencari keuntungan sendiri di dalam, bersembunyi di belakang bendera Islam. Iman-iman awaknyan kan ubé buet keumangat udeb itôh, ngon ipeucaya lé ureuëng, ngon bék terganggu kehidupan, ipeuleumah-peuleumah droe-droe beriman. Yang sebenarnya mereka tidak beriman. Nyang tanyoe hana ngieng-ngieng ateueh ureuëng laén, kalon ateueh droe. Di saat geutanyoe taakui Allah sebagai Tuhan, Muhammad sebagai Nabi, kita mengerti yang bahwa Islam ini kebenaran, dan geutanyoe mengakui yang bahwa kiamat itu adalah hal yang telah dijanjikan, kematian merupakan kenyataan dalam udeb geutanyoe. Harus taudeb, wajéb tamaté. Takdir Allah Taala mesti geutanyoe akui yang bahwa nyan akan terjadi setiap saat geutanyoe udeb lam donya. Hana pat tasé geutanyoe daripada takdir Allah, hana pat tatulak lé geutanyoe daripada keuputusan Allah. Nyan tabiet-biet. Taakui gata nyan, tetapi lé geutanyoe selalu menyalahi dengan takdir. Kiban menyalahi dengan takdir, geutanyoe gadoh tameupeudaléh-peudaleh, asai kana masalah nyang ka salah gob. Pajan nyang ka lheueh na dalam Al-Quran, Allah Taala neupeuizin manusia nyoe menyakiti orang lain ataupun berbuat jahat kepada orang lain. Tanyoe boleh tabaca ayat kursi lom. Tanyoe lheueh seumayang, inoe dayah, tapi na tiep-tiep lheueh seumayang na tabaca ayat Al-Quran. Salah saboh jih nyang tanyoe baca adalah ayat kursi. Biiznillah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dzal ladzi yasyfa'u indahu illa biiznih. Illa biiznih. Tidak ada apapun dalam dunia ini kecuali semuanya sudah tercantum di dalam ilmu Allah. Hana nyang teujadi dalam udeb manusia di ateueh rhueng dunia nyoe, hana keujadian bak makhluk manapun keucuali seumuanya sudah ada. Peue makna iznillah? Memang ata nyan neupeuna lé Allah. Adak beurangkaban diilah daya lé manusia, meunyoe memang Allah Taala hana neupeuizin ata nyan hana teujadi, beurati nyang teujadi kon keuinginan manusia, teupeue cit memang keuheundak Allah, man meulalui sagai keubeutulan. Di dalam ilmu tauhid neukheun amrun ittifaqi, sesuatu yang terjadi bersamaan. Manusia na tujuan, Allah Taala ka lheueh, manusia na tujuan, manusia na keinginan, tetapi kepastian memang sudah ada dalam keputusan Allah. Sigohlom manusia direncana sesuatu, ata nyan ka lheueh awai neupeuna lé Allah Taala, gohlom lahé ma manusia nyan rupanya. Nyang teujadi bak geutanyoe uroe nyoe, nyang akan teujadi bak geutanyoe, gohlom lahé geutanyoe, ata nyan ka lheueh awai neuteukeudi lé Allah. Jiôh-jiôh sigohlom na donya nyoe, jiôh-jiôh sigohlom na geutanyoe, jiôh-jiôh sigohlom teujadi sesuatu bak geutanyoe, Allah Taala awai ata nyan ka lheueh na dalam takdir Allah. Man takdir nyan adakah bisa berubah ataupun tidak? Allah Taala semuanya mentakdirkan kepada manusia. Neuteukeudi meunoe, neuteukeudi meudeh, dan di antara teukeudi Allah Taala yang bermacam-macam juga Allah Taala mentakdirkan doa. Artinya, na satu makhluk yang Allah Taala ciptakan, makhluk nyan geuboh nan dengan doa. Nah, doa dari tanyoe baca-baca, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah meunoe, ya Allah meudeh," nyan doa. Permintaan geutanyoe kepada Allah. Untuk roh dalam kawan manusia nyang meudoa, tanyoe ureuëng nyang meulakée bak Allah, nyan juga ureuëng nyang meudoa nyan adalah neupeuna lé Allah. Doa dan neupeuna lé Allah. Neupeuizin doa nyan bak geutanyoe. Allah Taala na neuteukeudi kepada geutanyoe sesuatu. Nyang sesuatu nyan na nyang göt, na nyang hana göt. Göt meunurot geutanyoe, geutanyoe biasa tapeugah göt nyang seunang teuh. Meunyoe seunang, meunyoe mangat, meunyoe teukeudi, putra na ni, bahagia teuh, nyan tapeugah nikmat. Sabai tanyoe meunan cara taseumiké. Padahai kaya gasien kedua-duanya pemberian Allah. Göt ngon hana göt nyan tergantung ureuëng nyang menilai. Tapi biasa geutanyoe sadar até dudoe. Meunyo telepon-phon han sadar teuh. Nah, baik itu nikmat ataupun cobaan nyang na. Allah Taala na geuteukeudi keupada geutanyoe keususahan. Allah Taala na geuteukeudi keupada geutanyoe nyang geuboh nan deungon susah. Susah nyan juga takdir Allah. Dan Allah Taala geuneubah susah nyan menjadi keupada nyang seunang. Nyan kiban cara geupeulaku lé Allah Taala. Allah Taala geukeuheundak tanyoe untuk meudoa. Allah Taala geubri watée keupada geutanyoe untuk tapeubuet-buet nyang buet nyan seb alasan bagi Allah keu geuubah tanyoe. Dalam Al-Quran Allah Taala juga neupeugah, "Innallaha la yukhliful mi'ad." Allah Taala hana ubah janji deungon manusia nyang ka neumeujanji. Janji Allah Taala nyan hana meugeusé. Teutapi ata nyan na nyang meugeusé deungon seubab geutanyoe tameudoa. Untuk jeuet keu ureuëng meudoa nyan juga takdir Allah. Meuseu cuntoh tapeugah, Allah Taala geuteukeudi keu geutanyoe sipeue-peue, geuteukeudi pulan. Ata nyan bék jadeh. Nyang peugét ata nyan keu geutanyoe Allah. Dan nyang tukang hana peujadeh di ateueh keujadian nyan juga Allah. Nyan kiban cara geuubah lé Allah. Geupeurôh tanyoe lam kawan ureuëng meudoa. Andai kata geutamanyong lé malaikat, "Ya Allah, nyoe keu sipoh bulan nyoe meunoe gob meutuléh, pakon hana?" Kai meudoa bunoe geuubah lé Allah. Na nyang meulakée bak lôn. Berarti tidak ada masalah. Karena takdir dengan takdir kedua-duanya. Takdi nyoe, takdi lam minét nyoe pulan. Dan Allah Taala na geutakdi juga dalam minét nyang laén pulan. Nyan hak Allah, bék susah jih deh. Oleh karena nyan, meunyoe geutanyoe taneuk pahami teuntang masalah sifeuet até, sifeuet ureuëng meutauhid, sifeuet ureuëng meuiktikeuet, nyan han susah udeb. Ha, meunyoe geutanyoe biet-biet tapike, tatuoh ataupun tatadabbur sedalam-dalamnya, insya Allah geutanyoe akan paham. Watée ka paham nyan, tanyoe teunang teuh, tanyoe bahagia teuh. Mandum hana jeulaih dalam udeb nyoe. Tanyoe barô jeulaih bak geutanyoe, ata nyang teujadi bak geutanyoe barô jeulaih teuka lheueh teuh. Keunan geutanyoe kheun, na sidroe ureuëng ataupun geutanyoe keujadian bak geutanyoe. Uroe nyoe barô tateupeue ata nyan. Nyan na ureuëng kheun bak geutanyoe untuk geupeusadar lé Allah Taala nyang bahwa ata nyan tageujok lé Allah Taala keu awai nyan. Na ureuëng peugah bak geutanyoe pulang-pulang, puléh-puléh. Kareuna dudoe ureuëng kheun, ka lôn peugah jameun bék meunan. Kan sering tadeungoe kan? Kan ka lôn peugah bak kah jameun bék meunan. Meunyoe kan geutanyoe peugah, kan ka lheueh jameun jipeugah lé si jih, bék meunan. Keujadian jameun uroe nyoe barô tathée lé geutanyoe, ata nyan bék meunan. Adakala sidroe watée ingat teuh. Trok rumoh ka tan lé péng, tajak keudè bunoe tabloe peue nyang deuh meuta teuh. Tantang han taleumpok lé bloe, meukureueng han talakée, sabab tapike mantong le péng lam kéh. Trok rumoh ilakée péng lé aneuk, neubi mak péng 5.000, tabuka dompet, tasilak peue nyang na, takalon sapeue tan, barô teulah teuh, na meudeh bék abéh kamoe bloe. Padahai ureuëng jameun ka lheueh geupeugah, bék kamoe bloe abéh-abéh. Meunyo ka jak u keudè kamoe bloe bék abéh péng, ka keubah abéh. Nyan ka lheueh geupeugah lé ureuëng jameun. Tinggai dalam tanyoe kaba ureuëng jameun nyan. Tapi ka lheueh. Nyan geukheun Allah Taala ka neuteukeudi lagée nyan. Gohlom lahé tanyoe mata nyan memang ka lheueh geupeuteuntée lé Allah. Gohlom lahé tanyoe mata nyan ka lheueh geupupah lé Allah. Pajan geupupah? Sigohlom trok keunoe geutanyoe u donya, nyan ata nyan ka lheueh awai na dalam iéleumé Allah. Bék susah-susah teuh. Bék pikiran-pikiran teuh. Potong-potong tu. Hah? Jaringan. Nyan jaringan tahu pakai. Nah, oke. Hah? Namanya nak pakai, bukan nak pakai. Dua ke? Ka. Orang-orang yang munafik berkata, "Innaka la Rasulullah, Muhammad, gata adalah utusan Allah." Wallahu ya'lamu innaka la Rasulullah, keubiet-keubiet Muhammad, gata nyoe nyoe Rasulullah. Nyang anggôk-anggôk lom. Ibeudôh dong beutôi Nabi. Ha. Peue neupeugah lé Allah, Muhammad bèk kabaptis. Ha? Muhammad bèk gata deungoe nyan. Pakon ya Allah, "Wallahu yasyhadu innal munafiqina lakadzibun." Wallah, demi Allah. Dan bermula Allah yasyhadu itu mengakui ianya Allah. Putra nyang mengakui lé Allah Taala, padahai bunoe awaknyan ijak jak peugah bak Nabi Muhammad, gata nyoe Rasulullah. Biet-biet Muhammad. Nyang gata peugah nyan beutôi, karena gata adalah Rasul Allah. Ha. Gata Muhammad beutôi-beutôi makhluk nyang neuutus lé Allah menjadi orang yang terbaik dalam dunia nyoe. Nyan meunyoe teukeudi tanyoe salah tadeungoe, salah tamuphom, nyan that keucewa teuh. Ha? Hai udeb lam donya nyoe ka cukôp le ureueng peugah, nyan ka beutôi. Cit nyan, meunyoe kon droen peubuet kon, bèk dok teuh. Ha, nyang keu ureueng awai tu, ai beuet ujong putéh ka. Bak putéh pun na ka, na cabeueng itu. Ha, tamumat bak tangke putéh, nyan hana trép, baru tamat he tuyuh. Hana ipreh teungoh beungoh. Ha. Gai keu lé ureueng tuha ureueng. Tiep uroe ka tapeuiek ateueh gua putéh. Ha, hana ka, bèk ilèe tapeugah gua putéh nyang gua pisang hana ka. Ha, jadi tanyoe bèk mudah-mudah that terpancing, bèk mudah-mudah that lé geutanyoe taakui di ateueh, ha, nyang ka ipeugah-peugah lé ureueng, peugah meunoe, peugah meudéh. Bèk teukeujot di tanyoe nyang ka ipeugah-peugah nyan. Allah Taala neupeugah bak geutanyoe, peue neupeugah bak geutanyoe, nyoe geubri thèe jameun bak Rasulullah. "Wallah yasyhadu innal munafiquna lakadzibun." Wahai Muhammad, ketahui olehmu sesungguhnya manusia yang munafik itu, mereka dusta dengan apa yang telah mereka katakan. Hana trép lheueh nyan ka ibalek lom. Hana trép lheueh nyan ka ibalek meunoe, ka ibalek meudéh, ka ipeugah nyoe, ka ipeugah jih, itu munafék. Nyoe sengaja tabuka Quran, na geupeugah lam Quran. Na ayat. Di Nabi bunoe pun neupeugah, "Al-bad'ah wal baya' syu'batani minan nifaq." Sesungguhnya orang-orang yang selalu berkata keji, orang-orang yang membuka kekurangan daripada manusia, yang membuka rahasia saudaranya, kedua-duanya itu adalah bahagian daripada kemunafikan, kejahatan yang na dalam dunia. Ha, ka. Ittakhadhu imanahum junnah. Fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Menjadikan mereka itu, iman mereka itu sebagai perisai. Icok agama, icok iman, icok Islam, ipeuduek sajan nyang kubi buet kon untuk dimudeb jingata. Peue cit cuman dijadikan kedua, dijadikan iman dan Islam sebagai junnah, benteng. Meunyoe bahasa ureueng nyoe bu pencitraan. Meunyoe bahasa Aceh bu ureueng-ureueng droe. Asai kana karab-karab peureulèe droe, ha, ka teuji-teuji takam. Kana meunan kan? Barokon hantau. Ka meuthon-thon hana tanyong. Tapi teukarab peureulèe. Ka peureulèe droe, ka that assalamualaikum, ai ka thon pi. Siuroe na ijak rakan pintoe geutanyoe nam 17 goe. Sikureueng 17 goe ijak, 19 goe ikôt saleuem. Meunyo na rukok jak droe peugah bak ureueng laén, saleuem dum. Ha, jadi tanyoe meunyo teukeudi na ureueng tiba-tiba baik, nyan ka curiga teukeugok. Ha, ada manusia, ha, tanyoe na tham turi, hai peue. Islam, Islam, syara, syara, terutama Islam, terutama meuiman. Barokon hantom meunan. Tiba-tiba kan, kana, nyan pasti na sesuatu. Putra na sesuatu, hana teupeue lom. Ha, meunyoe tiba-tiba nyang ka ijak bak geutanyoe, jak mé saka, ha, jak bi putra nan, jak peutaba honda, ha, inak tanyong, jak tanyong bak geutanyoe ka lheueh neubuka puasa. Ka 11 uroe puasa barô bunoe beungoh geutanyoe. Padahai tiep uroe na meurumpok. Nyoe lheueh uroe raya eunteuk kadang. Ha, na pue jak inak peugah bak geutanyoe. Putra teuma inak peugah, inak lakée aneuk miet teukeudang. Ha, ataupun pulan, pulen nyan na teukamoe lé geutanyoe. Hana, hi memang di ka sajan geutanyoe nyan. Teujalok teumeunoe, teujalok teumeudeh. Ha, jadi, kasadu, ha, fasaddu an sabilillah. Cuman mereka menjadikan Islam ini sebagai perisai, junnah, benteng. Ha, ipeuleumah-peuleumah ata nyan nyang keu pura-pura itu. Padahal yang hakikat dalam hati jih fasaddu an sabilillah, tetapi di balik daripada apa yang telah mereka katakan, apa yang telah mereka nampakkan, yang sebenarnya keinginan daripada jiwa mereka, yasuddu, fasaddu an sabilillah. Mereka ingin melawan agama. Peugah nyoe, peugah meudeh, peugöt lagée nyoe, peugöt lagée jih. Nyang tujuan agama beu udeb. Jadi, jak peugah bak Nabi, awaknyan jak peugah bak Rasulullah jameun, "Muhammad, meunoe, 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 nyan ka peugah ka beutôi, Muhammad." Idong seolah-olah dia itu berdiri tegak di hadapan Rasulullah. Mereka seolah-olah membela, sangat membela, tetapi yang sebenarnya ada kecurigaan, ada kebusukan di dalam jiwa mereka. Mereka sebenarnya tidak kepingin Islam berjalan dengan normal. Nah, diilah daya meunoe, diilah daya meudeh. Kiban cara ureuëng bék jadi. Droe hai tieng peubuet ureuëng laén juga itam. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Bahwa sesungguh mereka itu jahat. Kejahatan brok that na peugah. Ma yang barang-barang yang adalah mereka itu ya'malun, yang mereka kerjakan. Dzalika bi annahum amanu tsumma kafaru fatubi'a 'ala qulubihim fahum la yafqahun. Kejadian yang demikian, kejadian yang demikian, mereka beriman secara zahiriah, hanya sekedar ingin menyelamatkan diri, bék geuprang lé ureuëng Islam, ipeumeuiman-meuiman droe. Tetapi nyang keubeue buet jih hana galak keu agama, ineuk peureuloh agama dari dalam, jih nyang buka rahasia kepada musoh. Jih nyang tukang peugah keuleumahan nyang na bak ureuëng Islam ipeugah u luwa, ngat mudah itamong musoh. Nyan nyang keubeue buet, buet jih nyan brok neupeugah lé Allah. Muhammad, hati-hati, beuleuheun-beuleuheun. Pakon beuleuheun-beuleuheun? Zalika, nyan ata nyang dipeubuet nyan, bi annahum, sesungguhnya mereka itu, amanu, mereka beriman, summa kafaru. Bak babah jimeuiman, tapi bak buet jih hana ata nyan. Bak babah jimeuiman, lam até hana trok. Ilôn-ilôn teubiet keudroe, lé lap. Nyan ureuëng nyang paih. Meunyoe teuga kafé, idang ureuëng kafé. Até ka teuga Islam, idang ureuëng Islam. Nyan munafék. Hana manajemen, hana konsekuen. Hana prinsip, hana pendirian. Fatubi'a, maka dicapkan di hati-hati mereka itu, fatubi'a, Allah Ta'ala peuduek, Allah Ta'ala campakkan di hati-hati mereka itu, fahum la yafqahun. Tapi mereka tidak pernah sadar. Nah, meudeh nyoe tanyoe droe teuh. Nah, bék tapeugah keu ureuëng nyoe, bék tapeugah keu ureuëng jih. Nah, nyan tanyoe bék ngieng-ngieng, nyan sang sijih nyan geupeugah lam Quran ayat nyan. Nyan tanyoe mina sang-sang keu gob tanyoe jih sit. Pakon, jih ureuëng Islam nyoe hana sang-sang keu gob, ureuëng seujahteura até. Di saat até geutanyoe deuh keupada ureuëng laén, maka, ha, ureuëng laén nyan juga geutanyoe. Karena al-Islamu kal jasadil wahid, ureuëng Islam lagée saboh tuboh. Meunyoe geutanyoe mantong tapeuruh gob dalam keujahatan, berarti tanyoe jahat cit. Man soe nyang hana keujahatan, mandum na salah. Tetapi yang gét adalah orang-orang yang memperbaiki kesalahan. Nah, ureuëng nyang mengakui droe salah, geutanyoe han ék tapeubeutôi lom droe teusalah, gohlom ék tapeubeutôi bak beutôi, maka lakée mohon perlindungan bak Allah. Di sinan nampak kelemahan geutanyoe yang bahwa kita tidak mampu, belum mampu berbenah diri. Ka. Tanyoe jeuet tangieng droe lagée nyoe. Nyoe uroe nyoe jeumot, teusingoh beu teuh, nyan ka meutangieng. Ha? Biasa lé geutanyoe nyan watée tajak bak ibadat nyan jeumot teuh keudeh, yakin teuh keudeh, ha, aman ju até teuh. Hana tangieng-ngieng teuh jeuet. Karena dia sigoe nyang teuh hana paih pikiran, teuh hana paih perasaan, hana mangat badan teuh, nyang wirid-wirid sampai habéh. Nah, tetapi meunyoe teungoh paih pikiran teuh, nyan berarti 100 goe nyan tidak. Nam deh berarti satu ilap-ilap teuh. Nah, ilap-ilap droe teuh. Nyan kiban mai tanyoe bagaimana nyoe teungoh geupeugah nyan, harap hi ngon awaknyan hi. Berarti ka mulai bacut-bacut. Pakon tapeugah hi ka mulai bacut-bacut? Kenapa kamu tidak senang dengan beribadah? Padahal ibadah itu sesuatu yang neugalak lé Allah. Pakon nyang neugalak lé Allah Taala, tanyoe han tem galak. Tapeugah droe teuh ureuëng galak dalam ibadah. Nyang tameulakée bak Allah Taala uroe malam, "Allahumma ja'alna minal amilin." Ya Allah, jadikan kami itu orang-orang yang beramal. Amal nyang pakiban, amal yang mukhlisin. Ya Allah, neupeujeuet lôn ureuëng nyang beramal dan watée lôn meuamal, ya Allah Taala, beu ikhlas. Tapi tanyoe watée taibadat nyan han tem ikhlas, nyan beunik-beunik deuh. Seubeutôi jih han jeuet lagée nyan. Bak teujadi ata nyang han jeuet, nyan beurati geukheun geutanyoe ka salah. Neupeugah lé Allah Taala, "Fahum la yafqahun." Kamu tidak sadar. Hana tathèe ya geutanyoe. Hana tathèe nyang tanyoe ka tameu'en bak binéh mo. Meunyo hana soe peuingat, hana soe cok teuh, nyan treb laju-laju, lhok laju-laju. Thèe-thèe tiga kamu suruh ada yang lawok that. Maka berlindunglah bak Allah. "Wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum." "Wa in yaqulu tasma' liqaulihim ka'annahum khusyubun musannadah, ka'annahum khusyubun musannadah, yahsabuna kulla sayhatin 'alaihim, humul aduwwu fahzarhum, qatalahumullah, anna yu'fakun." "Wa idza ra'aitahum," apabila kamu melihat mereka itu, heran kamu dengan kejadian zahiriyah. Ajsamuhum, jisim. Nah, nyang até tangieng lahé, até tangieng trang, até tangieng mukeue, até tangieng likot, até tangieng dari jiôh. Memang na Islam. Nyan tadi. "Wa idza ra'aitahum." Kalau kamu melihat mereka, yu'jibuka, Muhammad hireuen teuka awaknyan. Hai teungoh peusaneut droe. Peugah haba lembu, pasé. Tina masa beurokon hana meunan. Nyan teuka ingat peugöt-peugöt droe. Lewat bak jalan, hana ireubok bisaleuem, iriwang. Putra ka riwang lom. Assalamualaikum. Alaikum puan. Keumudian tuboh ku bisaleuem. Iriwang nyan peuleumah droe. Meunan cit teuka bisaleuem, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Göt keudeh teuh. Barokah hana yue piôh, tiba-tiba neupiôh. Neuduek aju payah mungken. Göt. Até tangieng lahé bèrèh. Tetapi, wa yaqulu, dan jika mereka berkata-kata, tasma' liqaulihim, deungoe. Terima oleh Allah Taala. Ha, sabab Nabi memang ka teudeungoe nyan, nyan awai mama, nyan awai nyan tijak, gai peuhi-peuhi, droe pahi. Maka baik Allah Taala bèk kupeurumoh ni, ka peurumoh mama. Ha, nyan tipeugah haba deungoe beugöt-göt, tasimak lupa. Ha. Ka'annahum, Sebenarnya, nyan awaknyan bandum sama. Dikira lé awaknyan nyang bahwa tiap-tiap saihat alaihim hum aduwwun, padahal mereka itu adalah musuh, maka jaga jarak. Nyoe tanyoe dalam kehidupan droe teuh, nyoe keu droe teuh. Tailah daya tamohon bak Allah Taala, bék rôh tanyoe dalam bah model nyan. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum Rasulullah. Yastaghfir lakum Rasulullah. Lawwaw ru'usahum wa ra'aitahum yasudduna wa hum mustakbirun. Sawa'un 'alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum, lan yaghfirallah lahum. Innallaha la yahdi qaumal fasiqin. Neupeugah beu, nyan awaknyan tika lagée nyan, pajan geuubah, geuubah lé Allah. Talakée meunoe, talakée meudeh, tapeugah meunoe, tapeugah meudeh lé geutanyoe, teutap jih hana jiteuti. Tamohon-mohon bak Allah Taala, tameunadar-nadar, talakée jih nyan beumubah, beugét, neupeugah lé Allah Taala, kalakée amphon keu awaknyan, hana kalakée amphon, teutap saban hana geuamphon, geupeugah lé Allah. Pakon hana neupeuamphon? Allah Taala hana neubantu ureuëng nyang patéh. Sabab ureuëng nyang seulalu dalam teuuseuha rayeuk, nyan barô na ubah meunyoe geukeuheundak lé Allah. Maka nyang tamohon bak Allah Taala beuneubri, kon talakée beuamphon desya. Sabab meunyoe talakée meunoe, talakée meudeh, Allah Taala ka geucab. Peue neucab, amanu summa kafaru. Keupada kafé hana ceurita lakée meu'ah bak Allah. Teuh hana geupeumaah, hana syarat peumaah. Man bagi talakée bak Allah Taala, Allahumma ja'alna minat tawwabina wa lahum. Meunyoe tanyoe taturi lakée bak Allah Taala, beugeupeutobat geutanyoe lé Allah dan beugeupeutobat ureuëng laén. Artinya beuneubri lé Allah Taala penyesalan dalam jiwa nyang bahwa ka salah. Humul ladzi yaquluna tunfiqu ala man min inda Rasul. Mereka itu alladzi yaqulu, yang berkata mereka itu, la tunfiqu ala man min indi Rasul. Nah, jangan engkau berikan di atas orang-orang yang ada di sisi Muhammad, hatta yanfaddu. Walillah khazainus samawati wal ard, walakinnal munafiqina la yafqahun. Nyan awaknyan itam, neupeugah lé Allah Taala, awaknyan na taturi, nyan awaknyan adalah ureuëng nyang peugah-peugah. Ha, bék ka bantu, bék ka jok. Soe-soe nyang na sajan Muhammad nyan bék ka bantu. Ha, na cara nyang awaknyan hana ngon bayeue nyan. Bék ka putang-putang. Ha, itam. Kon keu Nabi hai bi jok. Hai bi bantu ureuëng nyang na sajan Nabi. Sabab Nabi nyan dah hai bantu jih nyan ukur. Watée ureuëng hana, watée itam ureuëng nyang na i sampéng Nabi, hai bi bantu, nyan teuka beukajak barangkaho lé Rasulullah hana pangkai. Jadi awaknyan untuk dipoh karakter Rasulullah, ipeujiôh ureuëng nyang na sajan Nabi. Ditekan habis-habisan, sehingga ureuëng-ureuëng nyang na sajan Nabi beudeuh meunyeurah. Tuwoi, walillah, padahai khazain, gudang nyang na di langét, gudang nyang na di bumoe, artinya rahmat Allah di langét, rahmat Allah Taala di bumoe, nyan rahmat nyang ka na, gudang keubajikan itu ipike bak jih. Padahai kon langét ngon bumoe asoe bandua ata geupeuna lé Allah, walakinnal munafiqin, teutapi awak munafék nyan hana sadar. Hana meudingai pih, pike nyang urusan ngon jih, pike nyang siat jih jok. Padahai kon ata Allah Taala bri. Ha, nyan hana sadar, awaknyan menyangka nyang bahwa mereka itu dalam kebenaran, padahal awaknyan dalam kejahatan. Yaquluna la in raja'na ilal Madinah la yukhrijannal a'azzu minhal adzal, walillah izzatu walirasul walil mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamun. Mereka berkata, "La in raja'na," ya, kamoe kembali, ilal Madinah, la yukhrijannal a'azzu minhal adzal. Kamoe, peugah lé awaknyan. Nyoe na. Nyoe ibu-ibu nyoe, nyoe urusan geutanyoe. Nyang na sajan Muhammad nyan, ha, tahu-tahu sie beli. Ha, tayue woe u gampông. Nyan awak munafék lagèe nyan ipeugah. Ha, peue jak preman-preman droe, ka meunoe ka meudeh. Walillah izzah. Mereka lupa yang bahwa kemegahan adalah milik Allah dan milik Rasulullah. Kemegahan milik bagi ureueng-ureueng nyang beriman. Walakinnal munafiqin, tetapi ureueng munafék hana sadar. Mereka tidak mengetahui. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin wa lan yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun. Kata Allah Taala, hai manusia nyang beriman, bèk sampai gata dipeubinasa lé harta gata. Gata jameun hana harta, dudoe lôn bri keupada gata ngon mudah udép gata lam donya. Bèk sampai gara-gara na harta binasa gata, bèk gara-gara aneuk binasa gata. An zikrillah. Ha, aneuk ngon harta diilanya gata, han tarumpok ibadat keu lôn, geupeugah lé Allah. Ureueng-ureueng nyang lalé ngon aneuk, lalé ngon harta, lalé ngon keuluwarga, demi membela kedua-duanya itu rela mengorbankan agama, fa ulaika humul khasirun. Nuraka pajoh keutinggai. Jadi, meunyoe lé geutanyoe leubeh tapiléh, leubeh tasayang, tabela harta, tabela aneuk, tabela keuhidupan droe teuh, jeuet reuloh agama. Masalah agama meuira-ira nyan hana urusan ngon geutanyoe, nyang penting droe teuh geutanyoe beureh. Aneuk ngon keuluwarga geutanyoe udép beuaman, masalah agama hana aman, keu geutanyoe hana.